for the closing of this year. और 7 दिन और हैं अभी इस साल के खत्म होने में. Praise the Lord. We should have an expectation in our heart to see something that we have never seen this year. और हमारे दिल में एक आशा होनी चाहिए कि हम वो बात को देखेंगे आने वाले साल में जो हमने इस साल नहीं देखी. Hallelujah. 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 Most of the people are waiting, and being, totally confused. What will happen next year? और कई लोग इंतजार करते हैं और बहुत ही असमंजस उनकी परिस्थिति होती है जानने के लिए दुविधा में है कि क्या होगा अगले साल. Hallelujah. The Holy Spirit is not a spirit of confusion. पवित्र आत्मा दुविधा के आत्मा नहीं है. Praise the Lord. Praise the Lord. God gives us assurance about our future. प्रभु हमें निश्चित तौर पर हमें दृढ़ता के साथ बताते हैं हमारे भविष्य को लेकर. Shall we prophesy upon ourselves that lay your hand upon you and say something great will happen to me? और अपने ऊपर अपने दाहिने हाथ को रखकर अपने ऊपर बोलें कि कुछ महान मेरे साथ होगा. Hallelujah. Once more, just say it loud. और थोड़ा ऊंचा बोलें कुछ महान मेरे साथ होगा. Many great things are going to happen to me. बहुत से महान बातें मेरे साथ होंगी. Hallelujah. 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 This is the prophetic move. ये एक भविष्यवक्ताई एक अभिषेक है. Unless and until we are getting ready to move in the prophetic, जब तक हम तैयार नहीं हैं भविष्यवक्ताई अभिषेक में बहने के लिए, we will have to stick on to the stagnancy. और हम ऐसे ही रुके रहेंगे वरना. Hallelujah. We will never move. आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे. We will be the same forever and ever. आप एक ही जगह पर रहेंगे, आप वैसे ही रहेंगे हमेशा हमेशा. Hallelujah. Hallelujah. In our personal life, we have to say goodbye to all the negativities that we are hearing. और हमें अपने व्यक्तिगत जीवन में जितनी भी नकारात्मक बातें हम जो सुनते हैं उन सब को हमें अलविदा कहना. Yesterday, somebody was sharing with me, Pastor, brother, please pray that I feel so bad in my heart because I'm, hearing something negative from others all the time. और एक भाई ने कल कहा कि भाई मेरे लिए प्रार्थना करिए कि हमेशा मैं अपने बारे में नकारात्मक बातें सुनता रहता हूँ. People are speaking to me that you are good for nothing. और लोग कहते हैं कि तुम किसी काम के नहीं हो. You are not pretty, you are not beautiful, you are ugly. और तुम सुंदर नहीं हो, तुम बदसूरत हो, और ऐसी बातें मैं सुनता हूँ. She is ready to receive all these things. और वो जो बहन है वो इस सब बातें ग्रहण करने के लिए through that hearing negative things, she has created a negative atmosphere in her life. और ये बात सारी सुनकर वो जो बहन है उन्होंने एक नकारात्मक वातावरण अपने चारों ओर बनाया. Hallelujah. Hallelujah. The Holy Spirit is not like that. पवित्र आत्मा ऐसे नहीं है. The tomb of Jesus was closed for 3 days. Tomb of Jesus. प्रभु यीशु मसीह की जो कब्र है वो 3 दिन वो रहे कब्र में. Then all the disciples were frightened. They were thinking that all the hope is gone. और चेले जो थे वो डरे हुए थे और उन्हें लगा सारी आशा खत्म हो चुकी है. Hallelujah. Hallelujah. All hope is gone. सारी आशा खत्म हो गई. Hallelujah. They didn't remember the prophetic word which Jesus was given to them. और वो उन्हें ध्यान नहीं रहा जो भविष्यवक्ताई शब्द जो प्रभु यीशु मसीह ने उनको दिया था. Hallelujah. You demolish this temple and I will build it up within 3 days. और तुम इस मंदिर को ढा दो और मैं 3 दिन में इस मंदिर को दोबारा बना दूं. That was a prophetic message to the disciples. और ये भविष्यवक्ताई शब्द था चेलों के लिए. So we have to remember and meditate the prophetic message which was given to your family. आपको याद रखना है वो भविष्यवक्ताई संदेश जो आपको दिया गया. See, this is full of prophecy. I don't want to prophecy over you, but this is full of prophecy. और मैं भविष्यवाणी अभी नहीं बोलना चाह रहा हूँ लेकिन ये पूरा भविष्यवाणी से भरा हुआ है. Jesus himself was a prophet. प्रभु यीशु मसीह स्वयं भविष्यवक्ता. And we need to remember that the greatest prophet is within us. और सबसे बड़ा जो भविष्यवक्ता वो हमारे अंदर है. The Holy Spirit is a prophetic prophetic spirit of prophecy. पवित्र आत्मा जो है वो भविष्यवाणी का आत्मा है. Hallelujah. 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 Have you ever noticed in your life that those who are not accepting the prophetic move,
they will never grow. और आपने कभी देखा है जो भविष्यवाणी के शब्द को नहीं ग्रहण करते हैं वो कभी आगे नहीं बढ़ पाते. Hallelujah. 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 You know, in my place, I mean, especially in Kerala, you know, most of the churches, especially the Pentecostal churches, they won't encourage the prophetic thing, even though they are Pentecostal and all. और केरला में जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ पर जो पेंटिकोस्टल लोग भी हैं वो भी ऐसे प्रोत्साहित नहीं करते हैं भविष्यवाणी करने के लिए, हालांकि सब पेंटिकोस्टल They are not at all interested in all these things. वो दिलचस्पी नहीं लेते ये सब इन बातों को लेकर. See what they are doing, you know, they are studying the word of God so deep. और वो बहुत गहराई में प्रभु के वचन को वो मनन करते हैं, पढ़ते हैं. Studying is not a mistake. They have to study. वो अध्ययन करना गलत नहीं, उन्हें अध्ययन करना है. Instead of growing inside, their brain is growing, the head is growing. वो अंदर से बढ़ोतरी होने के बजाय उनका जो मन है, वो जो दिमाग है, वो आगे बढ़ रहा है. See, lot of knowledge concerning the Bible, if the PhD, doctorate, and all these things. और ज्ञान बहुत है बाइबल को लेकर, PhD भी की हुई है और पढ़ाई ज्यादा की हुई है, डॉक्टरेट की डिग्री भी है उनके पास. If needed, they will prove that God is not existing. वो अगर जरूरत पड़े तो ये भी साबित कर सकते हैं कि परमेश्वर है ही नहीं वास्तविक में. Because of their teaching, they are very much, they are scholars. वो एक बहुत बुद्धिजीवी लोग हैं. Hallelujah. विद्वान So हैं. the heart is empty, the brain is full of knowledge. वो हृदय खाली है और लेकिन बुद्धि जो है वो भरी हुई है ज्ञान से. The word of God should abide in our spirit. परमेश्वर का वचन हमारी आत्मा में बने रहना जरूरी So है. that your inner man will be stronger each and every day. ताकि आपका जो अंदरूनी मनुष्यता है वो और मजबूत होता चला जाए. Hallelujah. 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 If your intelligence will get stronger, that will help you in your spiritual walk with God. और आपके आपकी जो सोच है, जो आपका जो तेज दिमाग है वो आपकी मदद करेगा. समझ जो है वो आगे बढ़ने में, प्रभु में मदद करेगा आगे बढ़ने में. Hallelujah. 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 You know, yesterday after a prayer in the night, just we were just just trying to sleep. और रात को प्रार्थना जब हम कर रहे थे उसके बाद मैं सोने की कोशिश I कर was रहा था. just sitting nearby this thing, heater and all. और मैं हीटर के पास बैठा हुआ था. मैं Suddenly a demon came inside the room. और एकदम से दुष्ट आत्मा कमरे के अंदर आ गई. I just rebuked the demon. और एकदम से मैंने घुड़का दुष्ट आत्मा को. I saw that the demon was just standing nearby me. और मैंने देखा दुष्ट आत्मा बिल्कुल नजदीक खड़ी है मेरे. I rebuked and it just disappeared. और मैंने एकदम से घुड़का और वो एकदम से वहां से गायब हो गया. Brother Sumit was there. Brother Sumit was भाई there. सुमित वहीं पर थे. Sumit was shocked why this man is always rebuking. और वो एकदम से हैरान हो गए कि हमेशा घुड़क क्यों रहा होता है, ये भाई हमेशा घुड़क क्यों रहे होते हैं दूसरा. Hallelujah. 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 How we could understand there is a demon entering in the house. हमें कैसे समझ आता है कि दुष्ट आत्मा प्रवेश कर रही है कमरे के अंदर. If your brain is full of knowledge, you will not be able to discern the move of the demonic realm. आपके दिमाग के अंदर ज्ञान भरा हुआ है, आप परख नहीं कर सकते कि अंधकार की ताकतें वहां प्रवेश कर. Unless and until you are full of the Holy Spirit, you cannot understand the fighting in the spiritual realm. जब तक आप पवित्र आत्मा से नहीं भरे तब तक आप आत्मिक मल्लयुद्ध नहीं समझ सकते जो लड़ाई चलती है. When we study the life of apostles, हाँ जी, जब आप चेलों की, प्रेरितों की आप उनके जीवन को पढ़ेंगे. and you need the translation or all of them can understand English. They need okay. Amen. I lost it somewhere. Where was that? The phone. Be careful of the phone. When you read about the apostles. Okay. When we read or study about the life of apostles, हाँ जी, जब आप प्रेरितों के जीवन के विषय में पढ़ते हैं, they are full of the Holy Spirit. वो पवित्र आत्मा से भरे हुए. They moved in the spiritual realm. वो आत्मिक स्तर पे बढ़ रहे थे वो. Hallelujah. Hallelujah. Even though most of them were illiterated and not that much scholar in the things, उन्होंने पढ़ाई नहीं की हुई थी और वो विद्वान लोग नहीं थे वो. they were full of the anointing of the Spirit of the Lord. लेकिन पवित्र आत्मा के अभिषेक से पूरे भरे हुए थे. That is what the Bible says in Acts of Apostles. We read that by the hands of the apostles, many signs and wonders and miracles were done. और वही हम पढ़ते हैं प्रेरितों के काम में कि कैसे बहुत से चिन्ह चमत्कार अद्भुत कार्य
उनके हाथों के द्वारा हुए, चेलों के हाथों के द्वारा। Hallelujah. Now what happens in many, churches are there dead. और हम देखते हैं बहुत सारे ऐसे जो कलीसियां हैं वो मरी हुई है। If somebody comes into the church, they are not satisfied, or they are not, the Holy Spirit touch is not there, anointing is not there. और पवित्र आत्मा का स्पर्श नहीं है वहां पर। पवित्र आत्मा They are discouraged in their heart. उनके हृदय में वो बिल्कुल निराशा में है। I mean, they go back वो वापस चले आते हैं a disappointed heart. और निराशा के साथ हृदय में निराशा लेकर जाते हैं। Hallelujah. Church is not like that. Church is a powerhouse. कलीसिया ऐसी नहीं है, कलीसिया सामर्थ का घर है। Church is a powerhouse. कलीसिया सामर्थ का घर है। If somebody comes into the gathering, the congregation, और अगर कोई आ जाता है उस झुंड के बीच में, that person, whoever it is, should be touched by the Lord. कोई भी क्यों ना हो, वो परमेश्वर का स्पर्श जरूर पाए वो। Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया। While I was standing here, God, Holy Spirit keep on speaking to me. Something is happening on the backside of somebody's head. और जब मैं यहाँ पर खड़ा था तो पवित्र आत्मा ने मुझे बोला कि यहाँ पर किसी के सिर के पिछले भाग में I कुछ don't हो know रहा है। what it is. Any uneasiness you have? Any uneasiness right now? अगर किसी की on the बेचैनी back? है यहाँ पर पीछे, Okay. Yeah, that is there. Even while we are ministering to you, God is going to heal you. जब आप अभी वचन आप जा रहे हैं तो आप प्रभु आपको उस दौरान चंगाई देंगे। This is the Holy Spirit. ये पवित्र आत्मा है। Hallelujah. Hallelujah. So God is going to deal with you tonight. पवित्र आत्मा आज आपसे बातचीत करेगा। Hallelujah. You will never go back empty-handed. आप बिल्कुल खाली हाथ यहाँ से नहीं जाएंगे। Hallelujah. God is ready to invest in your life something that you have never tasted. और परमेश्वर आपके जीवन में कुछ ऐसा निवेश करने पर है जो कभी आपने पहले स्वाद नहीं उसका चखा। All you have to do is to enter into the prophetic atmosphere which is moving here. और आपको सिर्फ उस भविष्यवक्ताई अभिषेक में आपको प्रवेश करना है जो यहाँ पर मंडरा रहा है। The Holy Spirit persuades you, prompts you, or compels you to enter into a new season. और पवित्र आत्मा आपको एक नए मौसम में, एक नए समय में, एक नए जगह पर परमेश्वर आपको लेकर जा रहे हैं। Hallelujah. Hallelujah. So you have to be sensitive to the move of the Holy Spirit tonight. आपको संवेदनशील होना है आज रात पवित्र आत्मा के मंडराने के प्रति। Hallelujah. हालेलुया। Let's turn our attention to the word of God. आइए हम प्रभु के वचन की ओर अपना ध्यान केंद्रित करें। It's very serious. बहुत गंभीर है। Amen. First Kings. पहला राजा, पहला राजा Chapter 16. 16वां अध्याय। It is 70. 18, verse 40, 41, 42, up to 45. Somebody can read this. 46, up to 40. 41? Six verses. 41? Ah. Then 40 to 46. 40 to 46. Chapter 18. First Kings. And Elijah said to them, seize the prophets of Baal. Yes. Do not let one of them escape. So they seized them. And Elijah brought them down to the brook Kishon and executed them there. This is going to be very, very important. ये बहुत जरूरी है। एलिया ने उनसे कहा, बाल के नबियों को पकड़ लो, उनमें से एक भी छूटने ना पाए। In your life next year. अगले साल आपके जीवन में। Praise the Lord. प्रभु की स्तुति। Praise the Lord. प्रभु की स्तुति। Verse 40 says, 40वीं आयत कहते हैं। and Elijah, read one more time. And Elijah said to them, And Elijah said unto them, एलिया ने उनसे कहा, seize the prophets of Baal. if you you can write it down or just take a note of it. आप लिख लीजिए ध्यान से इस बात को। And it's going to be very, very powerful in your personal life. आपके व्यक्तिगत जीवन में बहुत सामर्थी बात होगी। Amen. आमेन, Amen. आमेन, Amen. आमेन। Seize the prophet of Baal. बाल के नबियों को पकड़ लो। Do not let one of them escape. Do not let one of them escape. उनमें से एक भी छूटने ना पाए। Shall we say together? Do not let none of them escape. Do not let none of them escape. All of them say together. हम सब मिलकर बोले, उनमें से एक भी छूटने ना पाए। Oh, do
not let none of them escape. उनमें से एक भी छूटने ना पाए। Next. So they seized them. And Elijah brought them down to the brook Kishon and executed them there. तब उन्होंने उनको पकड़ लिया और एलिया ने उन्हें नीचे किशोन के नाले में ले जाकर मार डाला। Hallelujah. हालेलुया। And they took them, and Elijah brought them down to the brook of Kishon and slew them there. Praise the Lord. और तब उन्होंने उनको पकड़ लिया और एलिया ने उन्हें नीचे किशोन के नाले में ले जाकर मार डाला। In the whole chapter, we read a very miraculous intervention of the Almighty God in the life of Prophet Elijah. और यहाँ पर हम पूरे अध्ययन जब करते हैं तो हम देखते हैं कि अध्याय में कि कैसे परमेश्वर अलौकिक तरीके से एलिया नबी के जीवन में प्रवेश करते हैं। I mean, a spiritual warfare, a very intense spiritual warfare was going on. और बहुत ही गहरा आत्मिक मल्लयुद्ध यहाँ चल रहा है। I mean, the prophets of Baal, the unclean spirit, was moving on the top of that mountain. जो बाल की आत्मा है, जो अशुद्ध आत्मा है, वो वहाँ पहाड़ के ऊपर मंडरा रही थी। They all gathered together and called upon the name of Baal, and they wanted to bring down the fire to consume the offering. और वो आग बुलाना चाहते थे स्वर्ग से, ऊपर से, और वो चाहते थे कि जो बलिदान है या जो भेंट चढ़ाई गई है वो उसको आग से वो खत्म कर सकें। Praise the Lord. Many prophets were there, unclean prophetic move. अशुद्ध बहुत सारे भविष्यवक्ता थे वहां पर, अशुद्ध भविष्यवक्ताई जो See, जिसे हम be कहते careful, हैं। just listen me carefully. बहुत ध्यान से बात सुनिएगा। I mean, when you are ready to move in the Holy Spirit, prophetic atmosphere, जब आप पवित्र आत्मा के अभिषेक में बहना, भविष्यवक्ताई अभिषेक में बहना शुरू on करते the हैं, other side, we have to realize one thing, that a prophetic moving is going on, which is trying to capture or suppress God's people. और दूसरे तरफ आप देखेंगे साथ के साथ ही एक और भविष्यवक्ताई कार्य चल रहा है जो परमेश्वर के सही जनों को रोकने की कोशिश कर रहा है। That means the unclean anointing जो अशुद्ध अभिषेक जिसे is कहते हैं, moving everywhere in the atmosphere. और वातावरण में हर जगह वो मंडरा रहा है। Hallelujah. Hallelujah. You know, if only one person is there as a believer at home in your house, अगर आपके घर में एक ही जन है जो भविष्यवक्ता है, जो विश्वासी है, and 4 people are worshiping an idol. और 4 लोग ऐसे हैं जो कुछ और मान रहे हैं, Praise the Lord. 2 spiritual realm is there in one home. 2 आत्मिक जगत एक ही घर में कार्य कर रहे हैं। Amen. 2 spiritual atmosphere. 2 आत्मिक जगत कार्य कर रहे हैं कि घर में। Hallelujah. Hallelujah. And one is the spirit, the Holy Spirit's atmosphere. और एक है जो पवित्र आत्मा का वातावरण है। Other thing is the unclean, demonic spirit realm. दूसरा है अशुद्ध अंधकार की ताकतों का जो स्तर है। I mean, normally there's going to be a great conflict, a warfare is going on. और ज्यादातर क्या होता है कि एक बड़ी लड़ाई, एक आत्मिक मल्लयुद्ध चल रहा होता है वहां पर। Then let me ask you, what is your call? How you will overcome the unclean, demonic realm? अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ एक बात कि क्या आपकी बुलाहट है, कैसे आप अशुद्ध उस वातावरण के ऊपर आप जय पाएंगे? Our knowledge will not help. हमारा ज्ञान हमारी सहायता नहीं करेगा वहां। Hallelujah. Our muscle power, our outward appearance won't help us. हमारा जो हमारी अपनी शक्ति है, जो हमारे बल है, वो हमारी मदद नहीं करेगा। But we must understand, realize one thing, that you have no need to fear. लेकिन हमें एक बात समझनी जरूरी है कि आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। Praise the Lord. Even if it is a magician or witchcraft, a sorcerer, you're living at your next door. कोई जादूगर है, जादू टोना करने वाला है, काला जादू करने वाला आपके पड़ोस में क्यों ना रह रहा हो? Normally, many people used to, frighten you. Such and such a guy is going, living there. He is always performing witchcraft against me. और कई लोग आपको आके डराएंगे और कहेंगे ये फलाना फलाना जो है, आपको आके बोलेंगे कि ये हमारे खिलाफ ये जादूगरी कर रहा है। So in your mind, this morning I was just meditating. Just thinking about the mind is a warfare field. मैं आज सुबह इस पे मनन कर रहा था कि हमारा मन जो है वो मल्लयुद्ध का स्थान है। Hallelujah. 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 Don't talk. Our mind is the problem. हमारा जो मन है वो समस्या केंद्र है। The demons are always ready to put something negative in our mind. और हमेशा शैतान नकारात्मक बातें आपके सोच में डालना चाहता है। Praise the Lord. He is putting a lot of fear in our heart.
वो बहुत सा डर हृदय में लेकर आता है, Oh, something will happen to you tomorrow. और कल कुछ हो जाएगा तुम्हें, And your business will collapse. और तुम्हारा व्यवसाय खत्म हो जाएगा, You will become sick tomorrow. कल तुम बीमार हो जाओगे, You will have to face a lot of struggle tomorrow. और कल तुम्हें बहुत जद्दोजहद का सामना करना पड़ेगा। Most of these thoughts are baseless. और इस ज्यादातर जो ये ख्यालात हैं, सोच विचार हैं, इनका कोई आधार नहीं है। We are trying to misinterpret the move of the Holy Spirit. We are thinking that all these negativities are coming, or God is trying to teach me something. It is not like that. और हमारा जो अनुवाद होता है इन परिस्थितियों को लेकर, हमेशा ज्यादातर हम गलत दिशा में होते हैं कि हम सोचते हैं परमेश्वर मुझे कुछ सिखाना चाह रहे हैं इन सारी चीजों से। Amen. If something puts fear in your heart, if your heart is filled with fear, it is not from the Holy Spirit. अगर कोई भी बात आपके अंदर डर उत्पन्न करती है, वो पवित्र आत्मा के द्वारा नहीं है। Hallelujah. The Holy Spirit is not the spirit of fear. पवित्र आत्मा डर का आत्मा नहीं है, Hallelujah. Never. कभी नहीं। In a dream, especially if you feel fear after dreaming, that it doesn't come from the Holy Spirit. और कभी आपको रात को स्वप्न के बाद अगर डर लगता है, वो पवित्र आत्मा की ओर से नहीं है। Hallelujah. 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 Holy Spirit is the spirit of sound mind. Sound mind. Amen. पवित्र आत्मा जो है वो एक संतुलित दिमाग का आत्मा है। I mean, if you are uncertain about the things, that doesn't mean that the Holy Spirit is controlling you. You are under, the influence of something else. और अगर किसी बात में आप दुविधा में हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि पवित्र आत्मा आपका नियंत्रण कर रहे हैं या आप किसी और के वश में हैं। Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen. So we are not going to preach the whole history. When you go back, just meditate chapter. अब पूरा इतिहास लेकर नहीं आ रहे हैं, लेकिन बता रहे हैं यहाँ पर, लेकिन आप 18वां अध्याय आप पूरा पढ़ सकते हैं। Whole chapter 8, you just meditate today or tomorrow when you get time. जब आपको समय मिले, आज जाके घर में या कल सुबह आप इस पे मनन करें। Actually, all these verses makes me so excited in my spirit. ये सारी आयतें असल में मुझे उत्सुक कर देती हैं मेरी आत्मा को। Hallelujah. Hallelujah. It gives you a prophetic insight or warfare insight. और ये सारा आपको कैसे भविष्यवक्ताई तौर पर आपको आत्मिक मजबूत करना है, उसके दृष्टिकोण आपको देता है, या आपको अंदरूनी बातें आपको प्रकट करता है। This is, the most important thing. I just want to tell you, teach you that we should be, sensitive, in the spiritual realm. ये बातें हमें सिखाती हैं कि कैसे हमें आत्मिक तौर पर संवेदनशील होना। Hallelujah. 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 The spiritual slumber will lead you into a disaster. आत्मिक नींद जो है वो आपको सीधा आपको खत्म कर सकती है, विनाश की ओर लेकर जाती है। Amen. Tell your neighbor that if you spiritually sleeping, you will end up in a disaster. अपने पड़ोसी से कहें, अगर तुम आत्मिक तौर पर सो रहे हो तो तुम आत्मिक, अगर निंद्रा में हो तो आत्मिक विनाश की ओर जा रहे हो। For example, in the midnight. In the midnight. मान ली, अब जैसे मैं आपको उदाहरण दे रहा हूँ कि आधी रात को Holy Spirit wakes you up. पवित्र आत्मा आपको उठाते हैं, Wake up and pray. आपको उठाकर कहते हैं प्रार्थना करो। Wake up and pray. उठो और प्रार्थना करो। You feel an urgency in your spirit to pray. आपको आत्मा में लगता है मुझे प्रार्थना करनी है। What will you do? क्या करोगे आप? No, I will obey my flesh. I feel sleep. आप कहेंगे नहीं, मैं तो शरीर के प्रति आज्ञाकारी रहूंगा और मुझे नींद आ My रही है। mind says that you are so tired. You have gone to Dhanolti and coming back. You just sleep. और आपका मन कहेगा नहीं, अभी तुम धनौल्टी होकर आए और तुम जाके आराम करो और सो जाओ। But the Spirit of the Lord says that you just wake up and pray. And I just want to convey something in your spirit. और लेकिन परमेश्वर का आत्मा कहता है कि उठकर प्रार्थना करो, मैं तुम्हारी आत्मा में कुछ बताना चाहता हूँ, डालना चाहता If हूँ। your inner man is weak, अगर आपका अंदरूनी मनुष्य जो है वो कमजोर है, you will obey your flesh. तो आप अपने शरीर के प्रति आज्ञाकारी रहेंगे You will close your eyes and sleep nicely. और आप अपनी आंखें बंद करके आराम से सो जाएं। That moment you are out. You are out of the will of God. उस समय आप परमेश्वर की इच्छा से बाहर आ जाते हैं You miss the interfere the Holy Spirit. और आप उस वक्त पवित्र आत्मा के दखल को आप उसको The आप खो बैठते हैं। next day you will have to encounter your enemy. अगले दिन आपको अपने दुश्मन का सामना करना पड़ेगा। The enemy has won the victory in the midnight. शैतान ने, जो दुश्मन ने रात को जय प्राप्त कर लिया आपके ऊपर। You got it? Yes.
आप Hallelujah. समझ गए हैं? Hallelujah. God has a plan to give you victory in the midnight on your knee. Hallelujah. परमेश्वर की योजना है कि आप अपने घुटनों पर रात को जय को प्राप्त करें। Hallelujah. Hallelujah. You miss the chance. The next day you face a failure and say that, oh my God gave me up. और आप अगले दिन असफल होते हैं और कहते हैं अरे वो परमेश्वर ये क्या हो गया? Amen. आमीन। You are translating nicely. Yes. Manthi will miss some words, I think. Hallelujah. Anyway, no problem. Anyway, he is translating, no problem. Hallelujah. Hallelujah. In the midnight, God conveys a message to you. परमेश्वर को संदेश आपको देते हैं। You are not there in the position to receive that message, to grasp that message. आप उस स्थान में नहीं हैं, आप पोजीशन में स्थान में नहीं हैं ताकि आप उस संदेश को Your हासिल कर सकें। spiritual wireless set is dead, and you cannot capture the signals. और आपका जो आत्मिक जो आपका वातावरण है वो सो रखा है और आप ग्रहण नहीं कर पा रहे हैं जो आत्मिक जो वहां से आपको संदेश आ You रहा है। are not able to catch that signals from the demonic realm, the attack which is about to come in your life. वो जो अंधकार की ताकतें जो आपके विरोध में खड़ी हैं वहां से आप परख नहीं कर पा रहे हैं और जो आपके ऊपर हमला होने वाला है। For example, उदाहरण के तौर पे tomorrow you are going to meet with an accident. उदाहरण के तौर पे अगर कल किसी का कोई दुर्घटना होने वाली, एक्सीडेंट होने वाला है, God wanted to convey something in your spirit. प्रभु आपकी आत्मा में कुछ बताना चाह रहे थे। You wake up and pray आप उठ के प्रार्थना करते हैं so that this will not happen in your life. ताकि आपके जीवन में ना दुर्घटना हो। God is going to spare your life. प्रभु आपके जीवन को बचा लेंगे। Hallelujah. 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 So, amen. Now, in this passage we read about in an intense spiritual warfare. इस संदेश में या इस अध्याय में हम पढ़ते हैं कि एक गहरा आत्मिक मलयुद्ध। Hallelujah. Hallelujah. On one side, the prophet of the Almighty God. एक तरफ परमेश्वर का महान भविष्यवक्ता, Other side, many prophets of Baal. और दूसरी तरफ बहुत से भविष्यवक्ता बाल के। Hallelujah. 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 In the normal realm we say that majority is there, they may be successful. और साधारण स्तर पर अगर हम बात करें तो हम कहेंगे बहुतायत उनके साथ है They will become victorious. कि वो जयवंत बनेंगे Hallelujah, because you are alone. क्योंकि तुम अकेले हो। Hallelujah. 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 It is not like that. Let me guarantee you, even if you are alone in your house, in your territory, in your village, wherever you are, if your God is with you. अगर आप अपने क्षेत्र में अकेले हैं, आप गांव में भी अकेले हैं, लेकिन अगर परमेश्वर आपके साथ हैं, Amen. Amen. Hallelujah. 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 You stand strong there alone. Your God is with you, so that you will be victorious over every enemy's camp. आप मजबूत खड़े रहेंगे अकेले भी क्योंकि आपके परमेश्वर आपके साथ हैं और आप दुश्मन के क्षेत्र के ऊपर भी जय को प्राप्त करेंगे। Hallelujah. Hallelujah. But you should receive the conviction in your spirit. Even if you are alone, your God is with you, and you are going to be victorious over it. आप चाहे अकेले क्यों ना हो, लेकिन आपके अंदर ये आप कायल हो चुके हैं कि आप परमेश्वर में जयवंत आप होंगे क्योंकि परमेश्वर आपके साथ हैं। Amen. Amen. Sometimes God will let you stand alone. Sometimes. कई बार प्रभु होने देंगे कि आप अकेले खड़े हो। Hallelujah. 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 You'll have to face the enemy alone. You'll have to get into the warfare alone. और कई बार आपको अकेले दुश्मन का सामना करना पड़ेगा और आत्मिक मल्लयुद्ध में अकेले आपको सामना करना पड़ेगा। Pastors will not be there, prophets will not be there, the believers will not be there, your husband will not be there, a wife will not be there, children will not be there. आपके पासवान, आपके भविष्यवक्ता, आपके विश्वासी, आपके पति, आपकी पत्नी, आपके बच्चे, कोई आपके साथ नहीं होगा उस वक्त। Hallelujah. Hallelujah. God hands over that warfare in your life so that you yourself will be trained in the warfare field and be victorious and taste the sweetness of that victory. और परमेश्वर आपको अकेले उस स्थान पर लेकर आते हैं ताकि आप उस जय की मिठास को आप चख कर देख सकें कि कैसे आप अकेले जयवंत होते हैं। Hallelujah. Hallelujah. Here that is happening. The prophet is alone over there. और यहाँ पर होता है कि भविष्यवक्ता अकेला है। Amen. Amen. Hallelujah. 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 And what happens? The next, verse chapter. Once more. Read verse 14. 40वीं आयत हम दोबारा एक बार होते हैं।
And Elijah said to them, "Seize the prophets of Baal, do not let one of them escape." So they seized them, and Elijah brought them down to the brook Kishon and executed them there. This verse. Then Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is the sound of abundance of rain." That is going to, that is the prophetic message I just want to convey in your heart. ये भविष्यवक्ता संदेश मैं आपके हृदय में डालना चाहता हूँ। Praise the Lord. प्रभु की स्तुति। Unless and until, the spirits of Baal or the prophetic atmosphere of the Baal is defeated, जब तक कि बाल का जो वातावरण है, जो स्तर है, वो जब तक हराया नहीं जाता, you cannot hear the sound of abundance of rain in your life. आप तब तक बहुतायत की बारिश की या सनसनाहट उसकी नहीं सुन पाते हैं। You're getting something. क्या आप समझ रहे हैं इस बात को? Hallelujah. हालेलुया। Hallelujah. Hallelujah. That means till this time the abundance was blocked by the atmosphere, unclean atmosphere in your house. और क्योंकि इस समय तक अशुद्ध वातावरण आपके घर में था। Hallelujah. Hallelujah. It was blocking your blessing. It was, trying to conquer your spirit. It was trying to defeat you. वो आपकी आशीष को रोक रहा था, आपकी आत्मा के ऊपर जय प्राप्त करने की कोशिश कर रहा था, आपके जीवन में वो रुकावट या आपको जयवंत बनने से रोक रहा था। Unless you defeat the demonic forces that is against you, जब तक आप अंधकार की ताकतों को हराते नहीं जो आपके विरोध में खड़ी है, you cannot hear. Here we read. You cannot hear the abundance of the rain. तब तक आप The sound of the rain. जो है सनसनाहट उसकी बारिश की नहीं सुन पाते। Hallelujah. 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 Sound of abundance of rain. और भारी वर्षा की सनसनाहट, Hallelujah. This is a prophetic message. ये भविष्यवक्ताई संदेश है। Amen. Seize this year itself, in the last days of this year, you have to seize the unclean spirits. ये जो आखिरी हफ्ता चल रहा है, इसी दौरान आपको अशुद्ध आत्माओं के ऊपर जय को प्राप्त करना है। Hallelujah. So the abundant rain will be showered upon you from the first day of next year. ताकि जो बहुतायत की बारिश है उसके पहले दिन, पहली जनवरी से ही आपके ऊपर उतरना शुरू हो जाए। Hallelujah. Hallelujah. So you have to, engage, involved in something glorious is going to happen today. और कुछ महान होने वाला है आज। Hallelujah. I see in the spirit that a mighty rain is going to hit your family, your business, your job, your health. You will never be the same again. मैं आत्मिक जगत में देख रहा हूँ कि बहुतायत की वर्षा आपके व्यवसाय में, आपके परिवार में, आपके व्यक्तिगत जीवन में, आपके घर में उंडेली जा रही है और आप वैसे नहीं रहेंगे जैसे आप। The God of Prophet Elijah is going to open your door wide that you have never seen in this year till this time. एलिया भविष्यवक्ता के परमेश्वर वो एक बड़ा द्वार आपके लिए खोलने पर है जो अभी तक आपके लिए नहीं खोला इस समय। Turn your neighbor and say, I believe in prophetic. अपने पड़ोसी से कहें, मैं विश्वास करता हूँ भविष्यवाणी पर। I believe in prophetic. Oh. Yes. Hallelujah. Anticipate or see your growth with the prophetic eye. आप आशा लगाएं और विश्वास करें अपनी भविष्यवक्ताई आंखों से जो आपकी बढ़ोतरी है। Hallelujah. हालेलुया। Hallelujah. Hallelujah.